Guys, we're back with the new mukbang. It's our latest mukbang ever. So let's get started. Pikhla. What's up, guys? It's your boy Mr. L Doungel. Today we are going to eat what of Chiang Mai cucumber. Chi sappao a Chiang Mai, Chiang Mai hin, sappao a cucumber, eipao a sappao toh kitoh a ile dinga ile single face Chiang Mai. Kaneh ding hile pum get it. Let's get started. Come on. Pum khat kichai. Ani na. Pum ni kichai. Pum thum. Ijun kiche kho va ante. Jun tha kilhai mat jeng ni dan. Pum li. Aput jeng jung jeng. Kaimai product se tui mama jeng. Okay. Go, get in. Get inside, get inside, get inside. Go. Goal. Long shoot. Single face. Long shoot. Hello guys, hiche mukbang kibol hi anopna le comedy tabang a kibol ahin, ave jousen thanom tah le kipah tah in avet cheh uva, like, share, subscribe in abol cheh diuvin avelin Changmai minin kahin teme. Ahung pot, ahung le pot ngot a. Bye bye. Beita. Um jongle beitai kati le koima um e ti ding. Be. Next video hung kibol pai kit ding tai. Every Saturday le video kan bol diu ahi. Lungset tah in eina share peh jing lang, eina like peh jing, eina subscribe peh jing uvo, tia kan ti mo he. Chule koi tabang Changmai dei aum ahile Kaimai hin jon uvo. Bye bye. Chan chu tan lang. Bong. Sang. Amo.